hiji ka Bogor, hiji ka Pelabuhan Ratu, jadi ke aya situs Kujang di masih daerah Cicurug. Benteng Desa. Oh, Masih kena kecamatan Cicurug dari Benteng Desa. Emang didinya seur oge maksudnya masih kene maksudnya eta kan di kaki gunungna lah. Masih seur aya temuan-temuan. Tapi lamun lihat dari dari penampakannya di dia sebenarnya lihatnya dia lebih sakral, katanya lebih sakralnya. iya. Karena ya dia menghadap ke gunung ininya. Gitu antara Gunung Gede jeung Salak teh. Tempat itu Iya. research di tengahnya. Nah itu mau jelas jadi di tengah sentra lah. Jadi abdi beranggapan kan ninggal tadi dina gambar mah, dina Google gitu. Si batu teh kan aya tombak panah gitu. Seolah-olah ieu teh kompasna gitu. Apa resep? Persepsi tadinya aya, kan ada 3 arahnya. Mohon da masih kene di kalangan pengamat, kalangan ilmuwan masih kene aya perdebatannya. Karena yang namanya sejarah ada emang banyak versi sih, banyak versinya. Yang tadi kan menunjukkan astronomi, artinya astronomi ini arahnya dia ada 3 arah saya yang tadi ke Bogor, ke Pelabuhan Ratu, pas posisi tampak awalnya ayeuna maksudnya pas tampak awal arahna ke Bogor, terus ke Pelabuhan Ratu, terus ke Kujang sebelah sana. Nah di Bogor aya naon? Nah, itu kan seperti ibu kota lah. Iya, ibu kota Pakuan. Sebenarnya di Pelabuhan Ratu geus seueur itu aya pertemuan oge Mandala Pebuyutan. Cengkuk, Pangguyangan, Salak Datar, Ciarsa. Lamun Cengkuk eta batuna leuwih ageung deui. Aya diameter kurang 2,8 lah tentu. Itu ageung. Nah, kalau di sini memang sayangnya cuma rekonstruksinya mungkin 10% atau 20%, masih kurang 20% dari awalnya. Soalnya memang kapungkur mah bukan setengah tos lah. Emang dia dulu mah galian batu ku gaduhnya ku ieu nan sepuna lah ku buyutna. Oh iya mah cenah rada benten tamat. Ulah ditampol, disereun di handap. Gitu. Dulu mah sampai 2013 mah masih aya penambangan. Maksudnya tuh penambangan darah handapnya, terus ka handap, maksudnya kapungkur mah tambangan sadayana gitu. Ya pantesan seueur galian Surabaya teh di tadi teh mata lepat jalan. Anjing kalau kagalian bangun lepat jalan berapa gitu. Nu kadua lepat jalan kalau ke kandang hayam ke handap embe teh. Iya menhirna juga dina alat pertanian beliung. Nah, anu cek balar penelitian iya berbentuk menhir beliung. Nah, ya emang bentuknya sih emang si beliungnya. Gitu. Aya mitos oge di dieu maksudna lamun tiasa megang ka dieu non posisinya gitu maksudnya. Iya bakal keduniaan lah, artinya kesenangan. Itu pemenang kesenangan hal duniawi. Terus nah semua kok di ini dia aya beberapa menhir alitnya. Menhir utama ieu menhir alit, cuman ya emang udah patah lah. Gitu seueur nu ka dieu misalkan di luar Jawa Barat kan aya wae ya. Sok wengi da. Meureun aya niat-niat tertentu iya gitu. Kalau misalkan kayak tawasul ya malam naon di dieu. Pajang nu terang mah sok wengi wae dongkakna. Tawasul wengi. Biasa sok rame malam Sabtuna lah duganya. Ieu kan budaya urang sorangan. Oh iya. Ta eta niat abdi teh resep kieu teh jeung panggilan hati we gitu, panggilan jiwa. Aya tempat mata tadi gitu sengaja ka dia ninggal aya pelang gitu. Searching heula oh ieu teh sejarah. Oh ternyata sejarah leluhur urang gitu, Siliwangi.
lah abdi ka dieu gitu. Soalnya kan aya peribahasa bangsa yang besar nu bisa ngahargaan sejarah Iya, sorangan jas gitu. merah. Heeh. Dalam hal ieu orang tuh orang Sunda gitu. Mohon. Terus Kang. Eh lamun perbandingan nu sanes kan aya dolmena, batu sagina gitu kan. Anu yeuna cuman nya nya aya proses pertambangan mah sesah tuh da teu aya tilasna. Kabungur cenah tahun ieu tahun 80 tuh kan aya batu teropong saur orang dieu nya. Teropongna teh ka Pelabuhan Ratu. Nya sebenarnya batu teropong teh jadi aya liangan lah namanya. Tapi da eta ge saur ieu sepuh di dieu. Da ningal mah tacan, da teu aya batuna tos teu aya. Terus abdi teh ninggal dina sejarah bahwa Prabu Kian Santang teh sebelum dia masuk Islam teh wah wih gitu ka Sukabumi, ka daerah Sukabumi, nyampe ka Palabuhan, nyampe ka Surade, wih deui ka Mekah saur teh. Terus saya dari daerah Sukabumi tah saur mah gitu. Entah kan dia aya sejarah keturunan eta di dinya gitu mata yang terang. Terus namanya lamun cek dunia arkeologi mah nya ieu mah masukna pas zaman tacan lebat tulisan. Ya lebih maksudnya lebih tua lah saat zaman kerajaan. Nah ketinggalannya pola-polanya dina goresan pertama dia kadang menafsirkannya dina goresan ya masih misterinya tacan ditafsirkan larasan mana tanda panah sebagai memperlihatkan bahwa mata pencarian dulu itu berburu ya. Cuman tafsiran itu kan aya lekukan titik-titikan teh tacan ditafsirkeun aya 68 lekukan hanya bolong-bolong ieu dekok teh sebenarnya saya eta tacan ditafsirkeun maksud 68 naon duganya abdi ngutos daya tangku penelitian kamari nu kapungkur lah daya tang aya 68 cuman maksud 68 ya duka. Yang pertama tafsirannya kadinya arah yang kedua jadi tentangnya pertanian, semua pertaniannya duka mana jadi kan yang menceritakan legenda di sini memang Kian Santang goresannya pakai tangan beliau lah dengan maksud dan tujuan belum tahu juga sih sebenarnya. Dulu pernah ada syuting di dia teh syuting nanti pas purnama saya gitu kawasannya lihat view karena emang pas ninggalina ke Gunung Salak sih emang Gunung Salak itu seru sama seru kebuyutan terus kayak pada mas di kaki na seru lah sekitar Gunung Salak itu paling banyak di Gunung Salak. Gunung Gede tidak terlalu maksudnya nah, masih misteri lah maksudnya Gunung Salak naona saya beda misteri Gunung Salak udah bingung masih bingung apa Gunung Salak mah ieu abdi mah gede Pangrango saresna. Tapi kok ieu asa kecil-kecil cabai rawit gitu. Iya. Gunung Salak mah nah. Beda lah gitu. Ya secara ieu we Sukhoi oge teu ka mohon gitu. Sukhoi oge nah padahal alam kudu mah Gunung Gede nya lebih lebih kecil-kecil di bawah 3.000. Iya. Emang Kota Bogor seueur peninggalan pajajarannya arina dia percepat ya Arcana Purwakali Badululi sama Sasinaya begitu ya Rangga Gading Ranggapati di abdi aya di daerah Cianjur Selatan namanya teh Curug Supit didinya orang mana-mana sering kadinya saur nama didinya teh sami sejarah Rangga Gading oge gitu Patihna Prabu Siliwangi kan ya teh mohon seueur kadinya terus serius kamu yang ngobrol lebih maksudnya di dunia lainnya
Tapi mah terangnya karena ilmiah, Ilmiah. adanya arkeologi nanya, di bidang arkeologi kayak Paijang, terang, nu tadi kan mohon nanti juga angkat, ada terang yang maksudnya pandangan lain banyak itu. Mungkin ayah kelat bahu teh bahu Oh, Pak Juli teh ya. Aya. tadina sejarah saurna tanah Pajajaran teh gitu. Tanah Pajajaran teh lebih ieu jeung daerah Bali gitu. Ini menurut dina sejarah kantos nyarios urang teh ngindukna teh ka orang Sunda cenah. Jadi abdi teh kabayang gitu lamun misalkan budaya urang dimumule kabayang urang bakal lebih alus di Bali gitu. Terutama di naskahnya naskah kuno sama cerita Parahyangan, fragmen Parahyangan akan pengen ngagali baca naskah ke Parahyangan sama fragmen Parahyangan itu tentang Pajajaran ya gini Galuh Maya selama emang sangkut paut sebelum kerajaan mulai teh sebenarnya kan prasasti yang awal ditemukan kan di daerah Jawa Barat di beberapa Penawarman kan Tarumanegara kan ya Tarumanegara ya awal tulisan pertama mungkin sama kutainya barang lah ya kayak Pasasina nah, emang peradaban mungkin awalnya mungkin daerah barat dulu lah maksudnya barat tuh daerah Jawa bagian barat ya. Dengan cariosan cerita Parahyangan pas Tarumanegara runtuh nah digentoslah ketuhaan Sunda maksudnya Tuhan Sunda teh jadi menantuna Tarumanegara dialihkeun ka Bogor nah, terus di Galuh ge ngadamel karena Tarumanegara karena namanya teh mulai lah ya, mulai runtuh lah mulai merosot lah bikin di Galuh urut di Kadayun bikin Galuh di Ciamis terus tuaan di Sunda terus bawa menikah dengan ya, Minasih ya ceritaan Parahyangan terus Sanjaya baru menantu Sanjaya Galuh jadi Sunda teh ngagabung deui di kerajaan Sunda jadi Galuh jeung Sunda jeung ngagabung ku Sanjaya terus Sanjaya ngalih ke tengah ke Jawa Tengah di situ jadi telah bikin kerajaan-kerajaan nah, kan Bali ngikutin Majapahit Majapahit kan arwihna ke Bali nah gitu kan jadi aya saresna emang dimulainya tiasa oge non menurut cerita Parahyangan tiasa jika bakal kerajaan Mataram kuno kan di Sanjaya kan awalnya kawitna di dia mohon pas gitu kan terus di Mataram kuno kan menyebar jadi kerajaan-kerajaan yang lain lah terus aya nu bilang ya bahwa di Bali mah Prabu Siliwangi itu benar-benar dihormati disegani gitu di daerah Bali itu pantas abdi ini baca gitu di satu artikel tapi orang Sunda sorangan asa iya karena budayana gitu. Sunda bersifat sebetulnya orang Sunda itu bersifat sebetulnya rada individualistisnya tidak budaya komunal si orang Jawanya orang Jawa kan komunal ya bersifat sukuna rada kayak karena kapungurna orang Sunda mah peladang Mahuma mungkin ya kayak di Citagelar contohnya atau di Baduy contohnya nah, terus ya Mahuma artinya Mahuma teh aya orang Mahuma mah kan dia berpindah-pindahnya kadang untuk berinteraksi sosial dengan lain teh terbatas karena berangkat pagi pulang sore mungkin capek tidur mungkin lah kadang jadi bersifat kesukuannya sebetulnya lebih bersifat soliter
individualistis lah artinya, lebih bersifat mandiri. Nah, dengan ciri khas karakter orang seperti itu ya, untuk menghasilkan budaya artinya yang monumental yang ini memang sebenarnya candi nggak ada lah artinya, walaupun saya di Karawang tidak sebanyak di daerah Jawa Tengah, Jawa Timur paling candi, karena terlepas dari masyarakat yang dulu Mahuma yang bersifat ya masyarakatnya mandiri intinya, kan ngaladang Mahuma. Nah, jadi pas kerajaan tidak sebetulnya pas kerajaan Majapahit waktu Gajah Mada bubat lah hidina pinginnya Sumba Palapa. Kenapa Jawa Sunda kan salah satu yang raja yang belum di inilah ya, belum dikuasai, karena ya Hayam Wuruk merasa ada leluhurnya kan dari Sanjaya itu dulu ya, Mataram menghasilkan ya Majapahit, Singasari sama Majapahit kan itu. Jasa oge orang Bali menghormati karena mungkin salah satu sebagainya sebagai pendiri oge kan orang Sunda artinya. Kita perayaan kan fragmen perayaan aya kehidupan beраgamana dina naskahna Siskanang Karsian SS Kala eta dibuat nasi abad ke-16 sadayananya gitu. Sejarah binokasi di Museum Lisan Ulun. Nah, dinya aya mahkotana gitu. Untuk lebih dalam mah ya mahkotanya di di Museum Lisan di Museum Lisan Ulun. Di batu tulis lah artinya batu tulis kan aya prastasina. Terus pernah aya di sebagian aya di prestasi Sunda kan seueur artinya pajajaran Sriwijaya prestasi Sriwijaya Bupati aya artinya tapi di musim nasional ini. Nah intinya emang prestasi Sriwijaya Bupati itu sekitar abad 11-an lah ya, masih ada yang mengatakan abad 11 karena pembacaan sakana masih dibalik atau di depan, masih kene belum tetap lah, tapi yang meyakini itu abad 11 intinya. Ya intinya menceritakan kerajaan di Sunda, ada Raja Sunda lah artinya. Nah, tadinya ke Museum Lisan Ulun ya pas Pajajaran ku Banten runtuh ya, misalnya kerajaan Islam Islam 1576 mulai masuk Kesultanan Banten. Lumpat kaler saya dina pantun Sunda, pantun Bogor cariosan dina pantun Bogor teh naon sasakala Cimandiri lah, mandirina lebih hilap. Nah eta lumpat ka menyelesaikan kana Lagara daerah caket Ujung Genteng lah artinya Suradean ya Sukabumi Selatan. Nah ini sejarahnya menyeruskan oge aya simbol kerajaan tombak dan mahkotana ka Sumedang Ulun, ka Sumedangkeun. Kadang akhir masa Sunda Sumedang jeung Garut sok ada ribut. Sebab ributna naon? Aya Garut mengklaim sebagai sahna jaran. Sumedang ya karena aya simbol lah ieu na mohon amina teh opat gamisan amina teh hilap deui. Tah aya batu mahkotana eta di Banten. Caket masjid lama lah di ditu. Eta mahkota penobatan Raja Pajajaran. Daerah Serang. Banten pokoknya caket masjid Banten deh. Alun-alun Serang berarti ya kayak aya batu mahkota bentuknya mah batu sih ini untuk persegi panjang lah itu lalu dicandat Banten
Mah emang di musim hujan dulu.